Liatin musuh ada yang kalah lu nggak? Gua ini tuh. Belakang kiri belakang kanan lagi. Kiri. Gua dapat mobil. Bagus kok. Dapat mobil gua. Lu ada mobil Pi? Anjing belakang gua ada orang dong. Goblok, turun bareng. Baru turun dia. Sejalur sama gua. Jodoh sniper. Dan ada mobil dari kita dulu. Dari rumah. Tembakin lah. Oh iya. Di bawah lek. Udah naik ke atas. Lu nggak bisa naik ke atas. Ya. Itu dia kan yang buat itu. Bos. Berapa orang, Lek? Sendirian. Sendirian dia. Ih, Gimana? bawah kiri. Sendirian aja, sendirian. Ada sop. Itu dia. Itu dia mobil download. Ya, mati lagi. Apa kali kena sama gua? Speak. Hancur mobilnya dia. Enggak, hancur mobil. Gue liat sisi kiri. Saya jangan masuk dulu. Udah lewat ini. Udah lewat, dia udah turun. Belum. Liatin kanannya Dam, gue liatin sisi kiri. Dia nyemok jalan raya dia. Itu dia tuh. Ada di belakang tuh, belakang ada. Biarin. Oh. Kayak ini. Dia mau ambil mobil. Itu di jalan raya. Liatin aja satu. Ada mobil di situ. Ada satu lagi. Oh, kanannya nyemuk ya, Pak. Mau bung sana. Bung. Itu mancing musuh itu.
Mati. Di mana tuh? Nggak usah ke bawah, Dam. Jangan rooftop. Wah, modern main rooftop nih. Jangan rooftop. Belakang kita masih ada Leones, gede. Dia ke kanan nih, Dam. Mundur. 1200. 2 menit ya. Itu gimana? Gue aja. Rela di kawan gue mati. Masih ada di bawah dia. Gimana ya? Di dekat mobil. Dekat mobil. Di tembok itu. Masih ada satu orang. Bawah lu, Dam. Di bawah pas itu. Di bawah banget, bukan di situ, Cuk. Dekat mobil di jalan raya tuh. Gak ada. Ada. Ini gue lagi ngepick dia nih. Dekat mobil yang belum rusak. Di bawah lu, Pias. Loncat aja. Oh iya. Dua kali nomor. Iya. Dapat sini satu. Peluru hijau bawain ya. Ayah. Gua ambil mobil ini, Cuk. Lempar satu lagi. Ya, ayo. Kita kaya. 40 detik, 900 meter, Cuk. Mobil hancur udah gue tembak-tembak tadi. Iya udah kena hit. Coba. Ya, saya jatuh. Ada mini di situ bergerak. Dalam. Apa sih? Naiknya. Kompe. Kompe buat gue dong. Tuh kompe. Ambil kompe dong. Mati lagi. Duh, di bukit dong. Ngeri nih bukit lurusan kita nih. Wah, anjir, ada orang. Dari Telat dia. Tadi yang kanan ya. Gantian tembakin sih. anjing nggak bisa naik. Lihat mana dong. Lari dia. Nih go. Mobil nggak zona lagi. Ada orang di belakang situ, udah mobil. Satu orang. Gue lihat satu, nggak tahu dari siapa tuh. Deket dong dah. Yang ini gue nggak tahu kemana soalnya.
Oh, zona tuh ngeteh. Zona. Terus mobil. Udah. Empat tadi tembak. Sini kalau zonanya. Udah ke depan. Ada mobil tuh bro. Oh bukan. Garis bak anjing. Itu dia tuh. Coba dibagi. Alah. Mampus. Wah, lihat duluan lagi dia. NN. Mati. Gua tahu ada lagi atau enggak ya. Anjir. Tapi turun guys. Yang terlalu banyak nembak. Kan ada duit lagi. Beri lo gua kali 6. Gua ada mobil. Ke arah drop. Bangsat. Mampus. Nggak kelihatan cuk, hilang orangnya. Render kayaknya. Oh di kiri ada. Di kiri ada cuk, di kiri ada. Woi di kiri ada woi. Gua mati bro. Dua orang. Di kiri juga ya. Di kiri ada 2 orang. Lari. Oh, satu spot. One hit. Naik goblok. Dan juga lihat sini. Di kiri ada ya, Dam. Dekat pos. Pos. Anjir, nembak gua sama. Anjir, lagi sombong. Tuh kiri jauh tuh Dam, NE 160. Lari nggak Jon? Jono dia. Please Jona dong. Anjir, bilang ya. Knock jauh tuh. Ah, di revive ini sih. Anjir, knock 2 di sana tuh. Nyampah lagi lu. Enak. Mampus tuh one hit. Ngenokin orang mah banyak. Ada pos di pos. Ambil kiri ya kalau nggak zona ya. Kendalian. Pos tuh. Gue lagi ngedek dulu. Ini ada ini
Anjing lah. Kenok tuh di asap kiri. Mati. Tinggal di pos, tinggal di pos. Tinggal di pos, tinggal di pos. Dalam pos, dalam pos. Dalam pot. Dalam itu dah. Suruh gue tinggal 27 tuh. Batunya ada. Penuh. Oh gitu. Nah, revive tuh. Majuin aja. Nempel lagi. Nggak ada coveran lagi gua. Kanan. Kanan. Udah 3. Kanan, batu. Iya, mau bilang, mau bilang. Iya. Enggak, aku dua zona. 9 meter lagi maju ke depan. Cuk, cover cuk. Tahu. Tapi tinggal pola apa lagi? Knock to pick. Nah, majuin. Pam granat. Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Satu lagi, cuk. Satu lagi, satu lagi. Bener, satu lagi, kenok 2. Baju putih di belakang. Ya, bener mau ngopak ini. Pegang pral. Kenapa? Tembak pral. Nice.